Теңіз кенішінде халықаралық талаптарға сай біліктілікті арттыратын оқу орталықтары жұмыс істейді. Қайта оқытып кәсіби маман дайындайтын компаниялар заманға сай жабдықталған. Мұнай-газ саласына қызмет көрсету осындай отандық орталықтарда жылына 20 мыңнан астам жұмысшы біліктіліктерін шыңдайды. Теңіз кенішіндегі оқу орталықтары әр 90 сайын мұнайшылардың теориялық білімдерін жетілдіріп отырады. Сонымен қатар өндіріске жаңадан енгізілген соңғы технологияларды меңгеру, қоршаған ортаны қорғау талаптары, еңбек қауіпсіздігі мәселесі мен мамандықтың қыр-сырын үйрету басты міндеттердің бірі. Мы проводим для всех. Біз теңіз кенішінде жұмыс істеп жатқан барлық компанияларға қызмет көрсетеміз. Сапалы еңбектің арқасында инвесторлардың алдында беделіміз жоғары. Сәйкесінше тапсырысты да жеткілікті түрде алып отырмыз. Сонымен қатар кен алаңына барып, бұрғылау кешендерінде көшпелі оқу курстарын ұйымдастырамыз. Отандық оқу орталықтары кейбір сирек мамандықтары бойынша шетелдік тәлімгерлерді де жұмысқа тартып отыр. Оқу жұмысшылардың қалауы бойынша қазақ, орыс және ағылшын тілдерінде жүргізіледі. Қоршаған ортаға техника қауіпсіздігіне қатты көңіл бөлінеді. Сондықтан да жаңағы неше түрлі темаға осы жыл сайын оқып тұрады. Жыл сайын оқу міндетіміз және. Сосын мынау технологияның ауысқанына байланысты жаңағы техника қауіпсіздігі жөнінде осындай оқулар өтіп тұрамыз. Жылына 3-4 рет. Әлемдік экономикалық қиыншылықтар мен мұнай бағасының құлдырауына қарамастан теңіз кенішіндегі бірде бір жоба кейінге шегерілген жоқ. Демек сервистік қызмет көрсетуші отандық кәсіпорындар да болашағына сеніммен қарайды. Бекен Әлирахым, Әзілхан Уахитов, Атырау облысы, 24 KZ.